Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Халӑх пуҫарать, патшалӑх пулӑшать. Пӗвесене тасатма, пушар сӳнтерме, шыв илмелли вырӑнсем хатӗрлеме май паракан йышӑну тунӑ. Чӑваш салтакӗн ячӗ вилӗмсӗр. Ҫеҫпӗл кинотеатрта Семен Коновалов паттӑра халалланӑ историпе ҫар фильмӗ кӑтартрӗҫ. Хитре тени хаклӑ. Шупашкар урамӗсенче ҫулсене сӑрлаҫҫӗ, ҫул ҫӳрев хакӗ ӳсет. Уяв кунӗсем Чӑваш Енре ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Ҫакнашкал хак пачӗ паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленӗренпе 74 ҫул ҫитнине Чӑваш Енре анлӑн паллӑ турӗҫ. Шупашкарсем ӑна тахҫанчченех асра тытӗҫ. Уяв парадне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, республика ертӳлӗхӗ, хулара пурӑнакансем, хӑнасем хутшӑнчӗҫ. 70 000 ытла ҫын Пӗтӗм Раҫҫейри Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнчӗ. Вӗсем вӑрҫа кайнӑ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса утрӗҫ, мирлӗ пурнӑҫшӑн хаяр ҫапӑҫура пуҫ хунисене манманнине ӗнентерчӗҫ. Сӑмах май, Вилӗмсӗр полк акци Шупашкарта кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑнакансем ҫулсерен йышлансах пыраҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем, тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗнче вӗренекенсем те вӗсен ретӗнче пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче республикӑра 3500 ытла мероприяти иртнӗ. Вӗсене 648 000 ҫын хутшӑнни паллӑ. Республика Пуҫлӑхӗ уява ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, палӑксене йӗркене кӗртессипе те тимлемелле терӗ. Ҫак ӗҫе Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫеҫ тумалла маррине астутарчӗ. Тепӗр ыйту парада хутшӑнакан техникӑна йӗркене кӗртесси. Республикӑн ҫар комиссариачӗ техника музейне хута ярасшӑн. Правительство ҫуртӗнче Шупашкарти кинофестивале хатӗрленес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал тӗп парнене тивӗҫессишӗн 29 картинӑна тишкерӗҫ. Уява Раҫҫейри 10 регионти утмӑла яхӑн пултарулӑх ҫынни, вӗсен йышӗнче режиссерсем, продюсерсем, актерсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 74 ҫул ҫитни кашни хулапа ялтах анлӑ паллӑ туни ӳстерсе калани мар. Чӑваш Ен наци телекуравӗ Шупашкарти ӗҫ-пуҫа тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Мӑнаҫлӑх туйӑмӗ вӑратакан, ҫав вӑхӑтрах куҫҫуль кӑларакан уява Ҫӗнӗ Шупашкарта еплерех ирттернине Олеся Русакова каласа парать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе чылай ҫул иртрӗ пулин те уяв пӗлтерӗшӗ чакмасть, ҫулсерен ӳссех пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарта Ҫӗнтерӳ кунне йӑлана кӗнӗ йӗркепе Вилӗмсӗр полк акцирен пуҫларӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе пӗрремӗш ҫул 200 ҫын хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал фронтра ҫапӑҫнӑ тата тылра ырми-канми ӗҫленӗ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене сакӑр пине яхӑн ҫын йӑтса утрӗ. Эп кашни ҫул тухатӑп Ҫӗнтерӳ уявне. Манӑн кукаҫи ку, вӑл Кавказ тӑвӗсем патӗнче ҫапӑҫнӑ, кавалерист пулнӑ. А ку манӑн анне пиччӗшӗ, анне пиччӗшӗ. Вӑл майор, фельдшер, военный фельдшер пулнӑ. Ҫӗрпӳнчи фельдшер шкулне пӗтерет те, пӗтернӗ-пӗтерменех 18 ҫул тултараҫҫӗ те ӑна илсе каяҫҫӗ вӑрҫа. Военный фельдшер пулнӑ. Курски Тугара ҫапӑҫнӑ вӑл. Пӗтӗм нумай ҫӗртре ҫапӑҫнӑ. Украинӑра та ҫапӑҫнӑ, фельдшер пулнӑ. Питӗ нумай ҫынсене вӑрҫӑ хирӗнчен илсе тухса сыватма тӑрӑшнӑ. Пирӗн хыҫҫӑнхи ачасем, мӑнуксем пурте манса ан кайччӑр. Вӗсем пуҫӗсене хунӑ, вӗсем ҫапӑҫнӑ, юн тӑкнӑ. Малаллахи пурнӑҫ мирлӗ пултӑр. Кӗҫӗн ачасем, ҫамрӑксем яланах асра тытчӑр вӗсене. Тӑшманпа кӗрешсе хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнисем тата тыл ӗҫченӗсем Ҫӗнтерӳ кунне савӑнса та хумханса кӗтсе илчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ, халӑха ирӗклӗхпе тӑнӑҫлӑх парнеленӗ ветерансене тав турӗ. Нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Сӑмах май, Михаил Васильевичӑн ҫывӑх ҫыннисем те вӑрҫӑра пулнӑ. Ман атте те вӑрҫӑна хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ тӗслӗ ранӑсем пулнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ 1974 ҫулта вилсе карӗ. Манӑн анне енчен дядя тоже вӑрҫӑна хутшӑнса 1943 ҫулта вилнӗ. Вӗсене эпир яланах асра тытатпӑр. Вӑл питӗ кирлӗ япала. И ҫав япаласем паянхи куна ҫамрӑксем хушшинче сарӑлаҫҫӗ. Вот, вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл питӗ вӑйлӑ уяв. Килес ҫул 2020 ҫулра пулать вӑрҫӑ вӗҫленни 75 ҫул. Вӑл уява уявламашкӑн эпир ҫак. Кӑҫалхи Ҫӗнтерӳ кунӗ иртнӗ хыҫҫӑн пуҫлатпӑр тесе каласшӑн. Уна тата вӑйлӑ хатӗрлемелле пирӗн. 1418 кунпа ҫӗр пынӑ чи хӑрушӑ вӑрҫа Ҫӗнӗ Шупашкар ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑ 13 ялтан 1000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 765-шӗ каялла таврӑнайман. Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе кунта пурӑннӑ тыл ӗҫченӗсем те ырми-канми тӑрӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра хулара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 576 ветеранӗ пурӑнать. Кашнин хӑйӗн историйӗ, шӑпи. Хула ертӳлӗхӗ вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать. Урама тухса ҫӳрейменнисене социаллӑ пулӑшу паракан центр ӗҫченӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗпе киле пырса саламлаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсен ятне хулара пурӑнакансем те асрах тытаҫҫӗ. Ҫакна «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнакансем те хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Ҫӗнтерӳ кунӗнче паттӑрсен вилӗмсӗр ячӗ тата та хӑватлӑрах янӑрать. Тутарстанри чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ танк командирӗ Семен Коновалов 21 ҫулти яш каччӑ 1942 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хӗрӳ ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Совет Союзӗн Геройӗн ятне тивӗҫнӗ. Совет танкисен паттӑрлӑхне «Несокрушимые» историллӗ фильмра сӑнласа панӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ӑна республикӑри кино ҫурчӗсенче тӳлевсӗрех пӑхма май килчӗ. Ҫеҫпӗлте килекенсен йышӗнче Семен Коноваловӑн хӗрӗ Ирина Бродская та пулчӗ. Хӗвеланӑҫ фрончӗн 9-мӗш армийӗн танксен 15-мӗш бригадин взвочӗ Ростов облаҫӗнче иртнӗ пӗр ҫапӑҫура тӑшманӑн 16 танкне, 2 броневикне тата 8 машинине персе аркатнӑ. Тан мар ҫапӑҫура Коновалов танкне те нимӗҫсем тупӑран персе тӗп тунӑ. Анчах танк айӗнчи люкран тухса паттӑрпа унӑн 2 юлташӗ вилӗмрен ҫӑлӑнма пултарнӑ. 4 кун пытанса асӑрханса утнӑ хыҫҫӑн тӑшман танкне асӑрхаҫҫӗ вӗсем. Канма чарӑннӑ экипажа пӗтерсе машинӑна ярса илеҫҫӗ те хамӑр чаҫсем патне ҫитме пултараҫҫӗ. Коновалов чӑваш пулни паха. Паллах, вӑл тӗлӗнмелле пысӑк паттӑрлӑх пулни туни те вӑрҫӑра паха. Но унсӑр пуҫне вӑл чӑваш пулни паха. Вӑл ҫак Коновалов чӑваш паттӑрлӑхӗ ҫинчен пӗтӗм тӗнче пӗлни, пӗтӗм тӗнчепе пӗрле эпир чӑвашсем пӗлни, ман шутпа, пире тата ытларах хамра хисеплеме, хаклама вӗрентет. Иккӗмӗш хут куратӑп ҫак кинона. Пӗрремӗш хут пӗр 4-5 уйӑх каяллах курнӑччӗ. Тӗлӗнетӗп. Паян тата ытларах килӗшрӗ ку кино мана. Ҫапӑҫусенчи хастарлӑхшӑн 1943 ҫулта Семен Коновалова Совет Союзӗн Геройӗн ятне пама йышӑннӑ. Ашшӗн паттӑрлӑхӗпе мухтанакан Ирина Бродская ачалӑхра час-часах Тӑвай районне килсе ҫӳренине астӑвать. Спасибо организаторам. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелекенсене, ман аттем паттӑрлӑхне манӑҫа кӑларманнишӗн. Ҫакӑ вӑл ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Патриотизм туйӑмне вӑйлатма пулӑшать вӑл. Пирӗн хамӑр паттӑрсем чылай, вӗсем пирки каласа памалла. Ирина Бродская Шупашкарта пӗрремӗш хут. Ҫеҫпӗл кинотеатрта «Несокрушимые» фильм пӑхма килекенсемпе курнӑҫнӑ хыҫҫӑн вӑл республика пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев сумлӑ хӑнана ҫитес вӑхӑтра пысӑк калӑплӑ кӗнеке пичетленсе тухасса пӗлтерчӗ. Семен Коновалов паттӑр салтакӑн кун-ҫулӗ пирки унта тӗплӗн ҫырса кӑтартасса палӑртрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен хӑйсен паттӑрӗсене яланах асра тытмалла терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев, Олег Цыпленков. Тӗрлӗ халӑх пӗрлӗхӗнче ӳстернӗ ҫӗнтерӗве паянхи паттӑрсем шанма памаҫҫӗ. Чӑваш Енри Туслӑх ҫурчӗн картишӗнче вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса йывӑҫсем лартрӗҫ. Тарават Чӑваш Ен Мускавран килсе ҫитнӗ Раҫҫей Геройне Николай Гаврилова кӑпӑклӑ сӑрапа хапӑлларӗ. Вӑл та парӑмра юлмарӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче куҫ хупнӑ салтаксем умӗнче пуҫ тайма республикӑна таврӑннӑ мухтавлӑ авиатор чӑвашсене килӗшӳллӗ ӗҫченлӗхе палӑртса Туслӑх аллейине хывма пикенчӗ. Туслӑх ҫурчӗ умӗнче эпир паян йывӑҫсем лартрӑмӑр. Ҫак ҫуртра малашлӗхе пирӗн хаклӑ юлташсем, пирӗн пата хӑнана килекен ҫынсем пирӗн республика ҫинчен нумайрах пӗлеҫҫӗ. Ҫак ҫуртра пирӗн яланах ырӑ кӑмӑлпа хӑнасене кӗтсе илес килет. Раҫҫейӗн халӑхсен ассамблейин пӗрремӗш ҫумӗ Николай Пухонин ҫитес ҫул валли ятарлӑ проект хута ярасси пирки хыпарларӗ. Виртлӗ ҫулсенчи хивре тытӑҫусем пирки каласа паракан кӗнеке ҫапӑнса тухмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Цыпленков. Шӑрӑх кунсем ҫитнӗ май шыв-шур таврашӗнче инкек-синкек тухас хӑрушлӑх пысӑк. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче 6 ҫулхи ача юхан шывра путса вилнӗ. Тӑнне ҫухатнӑ юлташне вара халӗ сыватмӑшра сиплеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ачасем хӑйсен килӗ умӗнче велосипедпа ярӑннӑ. Пӗр ачан амӑшӗ вӗсене 15 минутлӑха куҫран вӗҫертнӗ. Хальхи вӑхӑтра инкек сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫывхарнӑ май республика ертӳлӗхӗ те, ҫӑлавҫӑсем те тимлӗрех пулмаллине асӑрхаттараҫҫӗ. Паян кӑнтӑрла ҫитеспе тӗп хулари суту-илӳ центрӗсене бомба хунӑ текен сас хура тухнӑ. Шупашкарти ҫуртсене сирпӗтесси ҫинчен калакан хыпара электрон адрессемпе янӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫийӗнчех вырӑнта ҫитнӗ. Мадагаскар, Шупашкар, Мегамолл, МТВ-центр, ача-пӑча суту-илӳ ҫурчӗ. Пурӗ вунӑ вырӑнта анонимлӑ майпа ҫыру илнӗ. Усал хыпар ҫитсенех йӗрке хуралҫисем вырӑна ҫитнӗ. Сутуҫӑсене, ҫынсене суту-илӳ центрӗсенчен эвакуациленӗ, ҫуртсене специалистсем тӗплӗн тишкернӗ. Ҫӑлавҫӑсем асӑннӑ вырӑнсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫуртсене сирпӗтессипе хӑратнӑ хыпар суя пулнине ҫирӗплетнӗ. Кивҫен илнӗ укҫана вӑхӑтлӑ тавӑрса памасан шар курма та пулать. Ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ Шупашкарта пурӑнакан. Ҫак кунсенче ӑна кӳрентерекен тӗлӗшпе суд пулчӗ. Тӗп хулара пурӑнакан 35-ри арҫын пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта вырнаҫнӑ ваккӑн кивҫен укҫа паракан пӗрлешӳрен 30 пин тенкӗ илет. Ҫакӑ уншӑн питӗ те чӑрмавлӑ пуласса шухӑшлама та пултарайман шӗкӗр хула ҫынни. Унӑн парӑма утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тавӑрса памалла пулнӑ. Палӑртнӑ вӑхӑт иртсен пӑтӑрмахсем пуҫланаҫҫӗ те. Кивҫен укҫа илекенӗн социаллӑ тетелӗнчи страницӑра вырнаҫнӑ ачисен сӑнӳкерчӗкӗсем айне такам намӑс ӳкерчӗксем лартма пуҫланӑ. Вӗсене вӗлерессипе е мӑшкӑллассипе хӑратнӑ. Суд ҫак ҫын ваккӑн кивҫен укҫа паракан пӗрлешӳрен пулнине ҫирӗплетрӗ. Приставсем ҫавӑн пекех пӗрлешӳ парӑм укҫине кивҫен илекенрен хӑратса тӑпӑлтарнине ӗнентерекен хутсем тӑратрӗҫ. Иртнӗ ҫул вак укҫа паракан пӗрлешӳрен укҫа илнӗ ҫын патне хӑратса ҫырусем янӑ. Ҫакӑншӑн вак укҫа паракан пӗрлешӗве административлӑ явап тыттарнӑ. 50 пин тенкӗ штраф. Суд ҫапла йышӑну турӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн коллектор агентствисене суд приставӗсен управленийӗнче ҫеҫ шута илеҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре кивҫен укҫа илнӗ ҫынсем патне нухрата каялла тавӑрса пама ыйтма пыракан 3 пӗрлешӗве шута илнӗ. Вӗсем саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫленине те суд приставӗсем тишкерсе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Шупашкарти урамсенче ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх паллисем вырнаҫтараҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫ-пуҫӑн 40% пурнӑҫланӑ. Хула урамӗсенче 5 ушкӑн ӗҫлет. Ятарлӑ 5 техника ҫул ҫине сӑрӑпа йӗрсем тӑвать. 3 ушкӑн ҫын каҫмалли вырӑнсене сӑрлать. Транспорт пӑкки ан пултӑр тесе яваплисем ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ. Кун пирки паян хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Пухӑннисем ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа ирттерекен уявсене 70 пин вӗренекенпе шкул ҫулне ҫитмен ача хутшӑнать. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пур шкулта та Шупашкар сан ҫитӗнӗвӗсен хули сочинени ҫыраҫҫӗ. Чи лайӑх ӗҫсене «Халӑх шкулӗ» журналта тата республика хаҫачӗсенче пичетлӗҫ, радиопа та вуласа парӗҫ. Садике ҫӳрекенсен парадне тата балне нумай ача хутшӑнать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренӳре е спортра палӑрнӑ тата ытти енӗпе пултаруллӑ 20 пин ача пӗрремӗш пул акцие хутшӑнӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ачасемпе йӗркеленӗ тӗлпулусене хулан хисеплӗ ҫыннисене, депутатсене явӑҫтармаллине каларӗ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑксене хула юбилейӗн паллине кӑвакал чӗппи парса хавхалантарма сӗнчӗ. Хаксем ӳсессине те сӳтсе яврӗҫ ларура. Хальхинче ҫакӑ халӑха турттаракан транспорта пырса тивет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласене илсен Шупашкарта ҫул ҫӳрев укҫи пӗчӗккисен йышне кӗрет. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӗркуннерен пуҫласа автобуссемпе троллейбуссенче ҫӳренӗшӗн 2 тенкӗ ытларах тӳлеме тивӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пӗрлӗх карттипе усӑ куракансенчен троллейбусра 20, маршрутлӑ автобусра 21 тенкӗ илӗҫ. Укҫан парсан троллейбусра 22, автобусра 25 тенкӗ таран енчӗке ҫӳхетмелле пулӗ. Уйӑхлӑх ҫул ҫӳрев билет хакӗ тата 50 тенкӗ хӑпармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Республика уй-хирӗсенче ҫураки вӗҫленсе пырать. Кӑтартусем пӗлтӗрхинчен самай пысӑк. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 194 пин ытла гектар ҫинче ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акнӑ. Кӗрхисем шӑтман вырӑнсене вӑрлӑхпа шуратнине шута илес пулсан, пурӗ ҫуракие 80% ытла пурнӑҫланӑ. Елчӗк, Етӗрне, Патӑрьел, Элӗк районӗсенче ҫураки вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе республикӑра 562 хуҫалӑхра ака пӑтти ҫинӗ. Елчӗк районӗнче ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 21 пин ытла гектар ҫинче акнӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах Патӑрьелсем хӑвалаҫҫӗ. Юхма тӑрӑхӗнчи кӑтарту 16 пин гектарпа танлашать. Вӑрнарсемпе Патӑрьелсем вӑрлӑх валли 1277 гектар ҫинче куккурус акнӑ. Пӗлтӗр ӑна 1 пин гектар ҫинче пурнӑҫланӑ пулнӑ. Ҫӗрулми лартассипе пур районта та тӑрӑшаҫҫӗ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен икӗ хут пысӑкрах. Хальлӗхе ку ӗҫе 3 пин гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре ҫу туса илмелли культурӑсем ҫитӗнтересси вӑй илсе пырать. Тунтикун тӗлне ҫакна 18 пин гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Рапс тата сар пӑрҫа акасси халех пӗлтӗрхи кӑтартуран иртсе кайнӑ. Республикӑра 334 хуҫалӑхра 83 пин ытла гектар ҫинче кӗрхисене тӗрӗсленӗ. Тишкернӗ лаптӑксен 61 проценчӗ пӗтнине палӑртнӑ. Шар курнисем патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, саккунпа килӗшӳллӗн республикӑра синкерлӗ лару-тӑру пулнине пӗлтернӗренпе 30 кун иртиччен кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле. Хальлӗхе ҫакна Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Елчӗксем, Тӑвайсем ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланакан проектсем ҫулсеренех йышланса пыраҫҫӗ. Малашне анчахрах йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн пӗвесене тасатма май килӗ. Ҫавӑн пекех пушар машинисене шыв илме май паракан вырӑнсем хатӗрлеме пулать. Ҫакӑн пирки кӑҫал правительство ертӳлӗхӗ ятарлӑ йышӑну тунӑ. Ялти пӗвене тасатас тата пушар тухас пулсан машинӑсене шыв илмелли ятарлӑ вырӑн хатӗрлес шухӑшлисем пӗлтӗр те пулнӑ. Анчах та ҫакна саккунпа ҫирӗплетменнипе ку проектсене конкурсран кӑларса пӑрахнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ятарлӑ комисси суйласа илнипе кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе Вӑрнар, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ районӗсенче пӗве тасатаҫҫӗ. Красноармейски тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пушар машинисен шыв илмелли вырӑнне хатӗрлеҫҫӗ е юсаҫҫӗ. Тата тепӗр проект Канаш районӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтермелли пӗве. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗпе 619 ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗпе 302 проект пурнӑҫланмалла. Вӗсенчен 228-шӗ хытӑ каяша илсе тухассипе ҫыхӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн 3400 ытла ҫӗрте контейнер лартмалли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. 38 ялта ача-пӑча лапамӗ тума шухӑшланӑ. Халӑх йышлӑ канмалли вырӑн кирлине те палӑртать ял ҫынни. Культура ыйтӑвне 30 вырӑнта ҫӗкленӗ. Паллах, ҫул-йӗр хӑтлӑхне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 160 урамра асфальт е вак чул сарӑлмалла. 54 вырӑнта ял масарне тирпейлӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 413 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.